INPT BK Rangkhol Maharaj Hai no hai Kanchansora BC ni andaro Hazradon para o parao tini bubagrani khorangno khnawi thangsani yaprino hamjagoi thangsa yapri sena hne o parani kwbangma juda juda bodolni haye total 15 family tai 36 voter total 36 voter tini oro borom gona chini sar BK Rangkholni yak romoi tai tipramo thau borok chino chin loge join khlaipeka tai borok tini smai tanglaijak biskango taibo chini bobesot ni bagai chini busuk busani bagai wansugoi samung tangnai ni borok tini chungbai joral phaika belai kheno hambai